No mames, ¿qué tienes, Yapi? ¿Qué tengo? Güey, ¿qué estás haciendo? No mames. Estoy de pendeja. Esa falla. ¡Bien cargado! Cargada, tu pinche. ¿Tú cargada? Cuando estés roncando, papá, Güey, Que siga la pari. Que siga la pari. Me caigo. Que sean ronquidos. ¿Quieres ver cómo ronca, chicas? ¿Quieres ver cómo ronca tu cola? Ok. Esto es como que siga la pari 2, pero falta Érico. Sí, la única protagonista del otro video fue Erika. No sé. Pinche Kenny. Kenny. ¿Quién va a ser mi víctima de esta noche? Guachen a Kenny, güey. ¿Cuál víctima? Pues tenía rojito. A ver, ¿qué dijiste, Brila? ¿Cuál víctima? ¿Quién va a ser mi víctima esta noche? Sí, ¿por qué o qué? Porque tengo aquí parado. Ya basta. ¡Ya! ¡Córtale! Pinche. Ya, güey, ya está bien largo. ¡Córtale tu pito! Ok, esto es que siga la pari 1,5.